Ó Házara, tuáñr din hondilla giyé? Bála no za, e din gínot añáttu nizoré nize bicí gom no lager. Ki óiye dé? Ofor maiyafuain beggún bicí cúndor, añáttun ítarar dhíkka óito mone hoór, añáttun bicí cúndor óito mone hoór. Ó Házara, tuáñttú nizoré nize ofor maiyafuaindór lói fúañ gorá noforibóu. Hár ekzon tará nizor kéyale cúndor. Zendilla hár rosóm cúndor híanor kéyale. Zodi añára bekkúnoré saité ek dhilla lagitóu, ar rosómgín ek dhilla óitou, tóile zindigigán bicí niroc lagitóu. Hétolla bóli añára alok alok dhoilla bodhoillaré falon gorí. Alok alok dhoilla bodhoillaye duniyagánore cúndor goijjé. Sinta goró añára Ruáingar rosómor babote. Añárattún cúndoijja rebas ókkol asé, ziíne añárar rosómoré barik goijjé. Kiyór rewaz? Añárattún becá-becí rewaz ókkol asé. Sinta gorí añárar idor rewaz ókkolor babote. Sañdor babote sinta goró, sañ hían cúndor, hían andáror máze cómke. Añára Ruáingar rosómor sañgán bicí kimoti. Borhoitta Ramzan mac óde sañ ulilé, sañgán híanor dhíkka gorí bodoli zagói. Añára hár ekbar sañ ulilé kúci gorí, haron hár ekbar sañ ula cúndor. Añára Ruáingar rosómot endilla ar honó kessú asé né, ziyán añára goittí fosón gorí? Añára moódi dónoré fosón gorí, añárar fúañijja ókkol loiyóre. Háñsa. Idor cómot Ruáinga maiyafuain ókkole fosón goré ekzone arekzonoré moódi diyai dónoré. Híinor nizor kéyale hár ek torika háthiyé dé cúndor. Uggúa torika honó ar uggúattún aró gom de noó. Híin bekkín hás. Aññí moódi diyai dónoré fosón gorí. Tuñí hoçilla torika loi moódi di zano? Aññí nozaní. Aññí hár ekbar dhoilla bodhoilla torika loiyóre di zaní. Hámaká tuñí faro. Híanor nizor kéyale hár ek torika háthiyé dé cúndor. Uggúa torika ar uggúa torikattún aró bála de noó, híin bekkín dhoilla bodhoilla. Sinta gorí añárar Ruáinga dusára rebas loiyóre. Endilla barik honó kessú asé né, zennín añára idolla gorí? Idolla añára noya noya barik háñzoni ókkol lonoré fosón gorí. Id óilde kúci goríbar ottó. Yían mani id óilde cúndor rong borongor hoór findíbar ottó. Tuñí ek idor hoór loi dusára hoór ókkolor loi fúañ gorí nofaríba. Yíanor nizor kéyale hár ek hoóror thukurá háthiyé dé cúndor. Foráin nofélaiyó añára fosónor rewaz luçi fiçá banaré. Añára fosón gorí idor cómot luçi fiçá banaré. Añárar fúañijja edde góror maincólla hían ekkán kúcir ham. Añárar mukót háñci edde dilor mazé becá-becí furan hotá ókkol monot foré fiçá híin háile. Házara, tuáñre saití bicí cúndor lager. Tuñí zano né cúndoror bútore barik cúndor ki? Nozaní, yían ki? Tuáñr mukór háñci. Monot rakíyo, cúndor hoóde yían tuáñr dilor bútore. Yían comke tuáñr mukór háñcattú. Tuáñr dhíkka háñci ar honíkkattú nái. Híane tuáñre hás goijjé. Honódin tuáñr mukór háñci sári nodiyó. Tuáñr mukór háñcir dhíkka rosómgín ó hás. Añárattún honódin añárar Ruáingar rosóm rebasgín sári nodiya foribóu. Hétolla bóli añára nize nize añárar rewazgín todaruki gorí. Añárar rosómor cúndoror babote monot gorái dibolla. Házara, tui toiyar asó né kessú moódi dibolla? Tui hámica cúndor gorí moódi di zano. Ó Cómcida, amár cúkuriya, aññí ekká gorí baade górot aiccúm. Foráin nofélaiyó aññí tuáñre ki hoóilam. Añára zendilla así, héndilla añára cúndor así. Añárar hás rewaz ókkol loiyóre kúciré sairó mikká gorí diya zari rakí.